Ayan na guys, ang lalim na guys. Ayan o. Ang naludi o. Baha. Atras na o. Nabahaan. Ayan, lalim. Dati, kanina, part 3 na ito ngayon. Ito, papakita ko sa inyo naman yung kanal. Ayan o. Puno na o. Lapaw na. Ayan o. Lapitan na yan o. Ayan o. Ormoc City lang ang sakalam sa baha. Pati dito sa loob. Ayan o. Ayan o. Ito yung lugar namin o. Ayan o. Ano na kami. Pinsan ko. Ayan o.